Nigo tore ase epaara enene Kisii Kisumu, toeti kogenda gochia ase echiro ya Daraja Mbili ase rituko ria kabere ria amaandamano ya Azimio la Umoja. Torochi kera ekona ase ensemo iga na abasikari bare every corner, ekero totemete konya kobwata amang'ana iga ase enchera ya bene. Ekero totemete konya kobwata amang'ana ase enchera ya bene koroche ase ensemo na abasikari, abwo bagasoine gotirimboka goika today some partially biashara bike igo ase rituko ria rero. Nigo bisiekire ase eng'encho ase rituko riarero ebiashara parts of the business nigo ebiashara abanto rituko riarero bataraigora buna ekagera lakini korende abanto bakeigo mbaigorete ase rituko ria rero ase chiduka nkeigo ase etown ya Bosongo. Naende bono ekero twachaka gosoa ase echiro ya Daraja Mbili bono korwa ase noche ng'a goika. Some people mbaigorete ebiashara abande mbaro basiegete because of fear na ebinto binde. Lakini korende abanto mbarasokia ebinto biabo buna kawaida konyora bagokora ebinto biabo botambe. Waumini Plaza ang'e ne ehoteli ya Kisii Hotel yarenge abwo kare. Hebu kidogo, who is this calling me? Hello? Bwakire? Ngochandeka ekero nakore inde egasi nere nairwe egasi ninde. Tibasogete gochia gotiga ki ngotebia eh. Naki bakobeka edunga omonto ekero agoakire esimi tegosoa, nomanyete kobeka? Kwanza ananipigia simu inanikatia rahisi. Togenderere kwana. Ekero toplaneti bono gosoa ase echiro ya Daraja, keroche ase ensemo iga nase chitasks enyi egochi koigorwa, so partially of the Daraja Mbili market it looks like this in this morning, pole sana ase eng'encho ya koba this is partially of Daraja Mbili, the non echiro emanyekaine for some moment echiro ya Daraja Mbili. Eyio omaete ebogoretie abanto abange rituko buna riria ria Aramisi. Lakini korende echiiro abanto gochia ase ensemo bono bachakire gocha ase ebiashara biabo ase. Eroche abanto mogasani koigora ebiashara biabo ase rituko riga ria rero ase echiiro eye iga ya Daraja Mbili. Ekero ngasini gokomanya ase aria agendererete. So in this market of most of the time we have known this market for ase eng'encho ya nigo tomaete chiadaracha mbuya ase eng'encho ebwate abanto ao ao ne echiro egoichora anene mono. Ekero ogotimboka iga goika echiro eye nigo egochaka chinsa gochakera chinsa chia botuko, oise gochaka chinsa chia saa tisa ya botuko nakonyora abanto already basoire. But ocha people are opening their businesses. Naende Simoni korwa chinsemo echiga chia Daracha. Toete kwandika toete echiro eye yonsi, tomonchokate naki ebiashara bigendererete, lakini oche ng'a teri tari kawaida echiro iga, botambe nokonyora abanto bare echiro baichire. Teri kweterera ata side eria togotirera gotira, aria ase okonyora chianga chiarire nchera, so we see how the business is going around ase ensemo. Iga ya Daraja Mbili Market, na ngochi nigo goetia ase etown ya Bosongo, anene mono we check on the town and how the town looks like. Tari totirire iga iga gotira we Roko ng'a esituesheni naki ere, but most of ebinto ebi ngocha bire too empty, abanto mbara amua gocha koigora gose ebiashara maybe mbaro baria bakorwa ase atambe bataraika koenekia korora ng'a nki ekeri kegendererete ase ensemo iga. So if you look at this side, most people abanto aba bakeigo mbaigorete the biashara this side, echi ne chiduka chiria this side. If you check about the ebibanda most bire ensemo iga, mbire igoro aa. Ne so meaning ng'a tobwati ng'a baadaye ngocha tore chinsa baadaye ang'e chinsa chia gochia mogaso, tore gose abaika bategemeretie kuna dalili kuna wale ambao wameanza kuingia korora ng'a echiro naki egendererete korwa ase chinsemo chiria chia Daraja Mbili market ime ye county ya Kisii. Ekero ngoeta ngotira goika nkore echiro goika rogoro, but you can see the partially of this the market bake igo mbaro bachire koenekia ng'a ebiashara nkoenderera bare. Echiro ya Daraja Mbili is the second largest market in Kenya as eyio ebogoretie most people from Kisii, Nyamira, from Luo Nyanza and Kuria at large it can extend to Tanzania. So at most eye nechiro enene kegima ase ensemo eye iga. Ekero ngochete gonchika ntirimboke I go to the other side tonchikerere rogoro iga iga we turn tonchike torore ng'a ng'ai twakora use Daraja Mbili market. But most of the time ekero ogotiira amatuko ya echiro this side okonyora still it is working, nigo okonyora bado ensemo eye iga nigo ebogoretie abanto barete bakapara. So actually ekero togotira iga ekero ogotira rituko ria echiro ekero amaandamano ataiyo you can walk, gari tegoeta pikipiki tegoeta as unless otumeke okoro because abanto nigo bakwara mpaka nchera abande babeka mpaka batubete everywhere. So that's all about this one this ensemo eye iga. So I'm trying to update you gochia ndete onchike iga tose iya hapa juu ekero ndete goeta some part chiogotema ko survey echire address mbiri and especially what is happening in the market of Daraja Mbili. So if you check tenenera iga iga gake igo as I'm driving kanya gonchoka. So this is partial of Daraja Mbili market that We expect that gochia chinsa chia mogaso nokonyora people have resumed into their businesses ase echiro iga ya Daraja Mbili. So partially you see this is the Daraja Mbili market eronarete and some time ekero gwachire okonyora it is full of but this time echi iga chigochire chinsa Chiete chinsa ibere na enusu chinsa chia bono iga mambia, but when look at this at Daraja Mbili market and on how the business naki bigendererete korwa ase ensemo iga, ekero abanto bande bagasimeka kwarigani gocha koigora chiduka gose koigora ebiashara biabo. So allow me ng'ete nane ng'ende gocha ase ensemo ching'eni ng'umbu aria ya Daraja Mbili ekero ntarasoka kogenda gochia ase ebinto binde, gose gocha ase etaoni kwareki ng'a nararia aria agendererete korwa ase ensemo eye iga. So I'm getting out of ensemo ye chianga totiri kimatoka so most of this time korwa ase ensemo iga okonyora ore ng'a echiro ya daraja mbili ebipande ebinde most ebinge nigo bire too empty in this morning bire too empty. You can see of this market most biashara mbiyo ase echiro iga ya daraja mbili but 90% 90% y'abanto aba iga mbara igoro ebiashara, abande gose abange batenenire, abande batete barwe amaoni abo lakini korende ase bono nigo tokorakora full update ya echiro eye iga na inki kegendererete anene mono korwa ase echiro eye iga ya ya daraja mbili. So this moment the far end ya echiro eria ya ng'umbu eria yagachire koni chinyanya ching'eni na kera egento, eyio nagozoom eri to that side nabo oche ng'a ne ensemo ya abanto baria bakoni chinyanya ching'eni barabwo kora ng'a basokire. Cheki Na this tunalia na side hiyo serikali. ase Hata ensemo eye iga ukifika tunaendelea kulia. ase ensemo eye twende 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 mimi I'm dressing you sai Wewe tumaka sasa. Abanto batete gokwana actually, lakini riria rikoreta ase bono iga ase eng'encho ya echiro, people might take it as bachake koreta eburukano ase mambia. Togosoa ase ensemo ng'onchoke aiga ase ensemo bakwana chinyeni ching'eni and whatever. So most of the time echiro ere nokonya but I think that sahi echiro nkonya gochere abanto nkonya gosoa bare na koenekia ng'a Aria aya agokora akorekana korwa ase chinsemo echi. Ensemo ya ekabechi abang'ina ekabechi barabwo baikire ase ensemo eye iga. Barabwo abang'ina ba echigini, I think barabwo ba baria ba basokire at most baria basokire at 70% because ase aiga barabwo basokire this side. So meaning ase ensemo eye we are trying to get. Eye nechiro ya daraja mbili but echiro most of the time ekero amaandamano atio tetotani mabu echiro ime for echiro ekero amaandamano ataiyo this is a full market this is daraja mbili market. Nde toonchoke toonchoke this so echiro iga most of the time okonyora nigo ere full, iko full full echiro okonyora echapati if you see gose korigereria echiro eye it is somehow empty koreng'ana na ase eng'encho ya amaandamano ya Azimio One Kenya Alliance. So we are welcoming abanto bachete gokwana titaki go cause tension in the market because at the moment gochaka gokwana nabo baraete konyora tension kegochaka lakini ekogera ngwepa ase eng'encho ya ama chinkwano chia abanto this morning. Ekero togocha gosakora echiro ya daraja mbili tore gochia ase etown ime ya town ya Bosongo we want to have the clear and picture ya etown ya Bosongo naki egendererete especially ase ebinto ebinge. So ase koria gochia ase ensemo eye iga ng'a people are giving me headache tibatagete bakwane lakini omanyete this morning tokomanya lakini ekero naetanire ase echiro eye iga ya daraja mbili actually tindara abasikari babekire any corner sijaona maaskari kamweka any corner so that's the market erio narete okonyora echire that's today ere enyinge nonya na abana bodaboda bare abange goeta abakora ebiashara gose baria bakogora ase echiro eye iga ya daraja mbili. So what I was saying nkeri ng'a eke nime netire every corner ya echiro eye iga ya daraja mbili this morning nabo ngokwana ekero ng'a ati sijaona askari yeyote gose tindara mosikari ande onsi gose babekire ase ensemo iga eria koreta usalama gose korenda abakora ebiashara na baria bakogora ase echiro eye iga ya daraja mbili. That's what I can say ng'a tindarora any police officer nonya na natwetire nainwe iga sijaona any police officer buna nasoka korwa echiro naikire ase omozi o Jamia Mosque ng'ite korende ase town center and then we look at the town how it business is going around despite today is the second day of maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance buna batigete bagotebigwa. So as I'm walking around ase chiro daraja mbili buna mwarora there's nothing like business twarorire ase chinsemo chinde buna echi iga gotira iga iga moroche hatujaona. Torarora biashara bikoirana most of the time because echiataracha mbiri gochakera igoro iga ase ensemo ya Kisii Hotel mpaka otirimboke goika abanto aba nigo barete chikando chia epara koonia ebinto ao ao it is full of ejam yoka ekonyora eche lakini today ejam teiyo daraja mbiri as you see even the town egari nchiyo what you are seeing ne chipikipiki mostly chipikipiki chire ororo there is no vehicle As you can see what is going around. This is Gomin Plaza egotoka amate iga ang'e na Kisii Hotel eywo momanyete partially. So nkorora ng'a titosabe ebiashara ase etown iga ya Bosongo togoika rogoro ngotocha tore eroundabout ya General totoche epara Hospital Road tokoirana gochia Ase roundabout ya Capital Roundabout actually tochi korigereria but you see the business chinsemo echi iga most of the time some businesses it is shut down as ase eng'encho ya obwoba. Now the supermarket ekero twatimoka kare it was closed but we see ya igoirwe ase chinse echi iga chia bono iga. So some businesses Ebiashara biaigoirwe at least some parts ya ase omochie oyo iga obosongo, buna togasaine gokomanya ase emambia eye iga ya bono iga. So totaete roundabout ya general okay tomakora koboko ngote camera mbegete ase okoboko igoro buya not stable for this aye oroche businesses in this side abanto bande boda boda wako kwa wingi kwa barabara watu wa kubeba ndio hawako so some partial businesses they have been opened today ase echiro eye iga. Aiga tekire ase enyomba ya Safaricom house ndoche ng'a Safaricom today it is open, it is open and. Aya ne eroundabout ya General roundabout, Hospital Road, tobwate gochia rogoro totane Capital rogoro torore ng'a what is happening. But you see most businesses they have been shut down, more parts chinde chigoire buna hotel zimefunguliwa but maduka zingine zimefungwa on this side ya etown ya Bosongo. So we are trying to show you nensemo echiro ya market municipality market, this is municipal market ase ensemo eye iga. So if you see abang'ina ba market today ndoche ng'a today ndoche ng'a baigoire other than the other days but you can see partially ng'a some business chiduka chinde chiaigoirwe ebiashara nkogenderera bire buna botambe buna kawaida ase etown eye. So goikara chinsa iga chia mogaso we expect everything ekoirana. Even yesterday chigari chia taxi iga iga tichiarenge igaa but today you can see some few taxi chiekire ase ensemo eye iga. Netoonchoke roundabout toirane ase St Jude from the finally this center you can see na abasikari they are ready there is round capital roundabout so then the capital roundabout the police officers abare ase ensemo eye iga. So today noche ng'a abasikari tibari too much like the other like yesterday. You see here biashara iga people are open businesses iga abanto yesterday ebinto ebi mbarenge ororo. In fact it was empty yesterday in this side. Lakini oche businesses abanto bairaneire ebiashara biabo. Iga tore ase ebara korwa roundabout ya Capital togosoa St Jude tore naki ebinto bikogenda. So in the stage. Buna mwacha yesterday gari nchenge stage that side today you can see several people. Togende tonchike eside ya Ram, togende epara ya Ram, togende epara ya Ram. We are surveying the progress of Kisii town at the moment, the businesses and everything, how everything is happening ase chinse chiria chia bono iga mambia. So we can see the progress whatever and this morning Mbare bakwara chianga, ebikoroto, whatever, nabo bataraika ase mambia eye iga ya bono iga, ase ensemo eye iga. So so you can see some businesses biko biashara bire. Gati nanga keigo. Ten, ten, ten. I want to update you everything. Okay. Totwate para daraja moja. Si obochafu tu. Obochafu obo safi bado haijafanywa. Okay. So I'm updating you ng'a tinde ndoche nonye chigari chia matatu chiairanire ase egasi ya obosombi. Yesterday egari nchiarenge chia obosombi para buna tware goetana inwe, nere bono nase daraja moja ng'ina negudika, nkorere mwembe ase aria agendererete ase ensemo eye iga. So if you look, this is we tobwatete epara ekwana daraja moja, korwa ensemo ya makutano epara ekwana nyambera daraja moja, we are in this side ya we are checking the ground mpaka daraja moja toonchoke togende ensemo ya mwembe. Mwembe yesterday we saw abanto bare para ba abana you know barenge yesterday mwembe they from that side yeah. So chituka chinde chigotoka ase ensemo emwata ere na abanto ba ecar wash they are park baenire gokora egasi yabo ase enchera ya bene buna botambe. Aa toikire ensemo ya Gudika, tore Gudika daraja moja, we are at sasa daraja moja tonchekere nabo daraja moja tomanye gotira, we show you naki ebinto bire. So most of the time okonyora ebinto igaa, korende ebinto mbire na kawaida buna konyora biarenge ko koba gose buna egochia buna botambe, we expect more at maybe chinsa chia mogaso gose chinsa chia gochia marogoba. Okay, we are at so epara totire korwa magega iga nigo ekogenda kero ekogenda Nyamira, eye ekonochiga iga nigo ekogenda Keroka, we are going back to Mwembe, we look at naki ebinto bigotoira. So this is part of Gudika ekero ogosoa ase etown gochakera daraja moja omochie o Bosongo ime ecounty ya Kisii. Gochire ko update amange korwa ase etown ya Bosongo korwa ase etown ya ya chitown chire ime ecounty ya Kisii na eria Nyamira naende mono ase aria agendererete. Yesterday chinsa chia chinsebe chia botuko We were informed ng'a chinsemo chia Ogembo naria bachagete amaandamano abo botuko chinsa ibere chia botuko. So in this Mwembe now we gone ahead, ekero abasikari nere roche rogoro iga aria, kuna gari ya masikari ambao unaona hapa, abwo babegete ekambi yabo boga iga, ekero ogosoa ase epara iga ya Goodika Kisii PAG, ekero ogosoa ase ensemo eye iga ya Mwembe. Roche iga abasikari bare that side, ebare relaxed that corner because iga naende gochia some somehow. Abanabiashara buna kobera street ake bado tibarasoka. So tabwate epara ya Kisii Kilgoris road, epara ya Kilgoris road we are epara ya Kisii Kilgoris road ase oroche totete gosoka na koenekia ng'a ngokoa tore ase aria agendererete ase emambia eye iga ya bono iga. So yesterday ase ensemo ya Mwembe chinsa ang'e ang'e chinsa ensa eyemo ya mambia rituko ria igoro chinsa buna chinsa chia mambia buna echi iga, mapema konyora abanto batongire omorero ase epaara anene mono nse iga iga ki we see today the speeds the abanto ngoeta bare the flow of the people abasikani mbare bare motuga iga in that side abasikani mbare bare nsa ndio hawa hapa. Eh, twendere. Eh, ndoche iga iga Jared Mochera akobore ng'a eh, eh, pasi stage ikoje, pasi stage iko sawa. Eh, tena ngo gao, naona hii eh, twende twende tu. Ananiambia kwamba twende twende. Eh, pasi stage eh, iko sawa eh, Jared Mochere eh, pasi stage iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa. Yes. So, uh, Ase eside eye iga ya Mwembe, we can attest that businesses, by the way Mwembe nere yabeire bad picture korwa ase ecounty ya Kisii, but you can check on it, be very honest ng'a it is back to to business, it is back to, it is normal ensemo eye iga ya Mwembe. Although some businesses have not been opened, some shops have not been opened, the shops have not been opened yet, but we can see there is a progress in Mwembe today other than the other previous days. Okay, so buna ebiashara biaigweirwe ase ensemo eye ya Mwembe, we are nere ensemo yabeire very hostile some days back ase amaandamano aya iga abere gagokorekana. So there is peace at all, there is business opened, kila kitu iko sawa, in fact kila kitu iko sawa siku hii ya leo. Yes. So we are Ntafika Black House, nigo ase ensemo ya Black House ime y'omochie o Mwembe and gokorokia ase aria kogenderera. Ndoche abanto bagenderere ebiashara biabo, as you can look there is progress. Igo batiboiye bono abanto nokoigora ebiashara toncheke iga, we get to turn back we see nki keria kegendererete ase emambia eye iga ya bono iga. So we are. So Mwembe is peaceful, I'm going back to town, nkorere esabari yane yogoonchokana ase mambia eye iga, nchake korigia bono baria bagong'a amaoni abo ase mambia eye iga ya bono iga, na nene mono ekero ndoche there is peace in Kisii town at the moment, okay. Bono bagotirimboka bwango ake. Neko ng'a tore ensemo ya Black House, we are now we are now at the can see junction ya Kambas there is Okay, buna netananire ase etown ya omochie o Bosongo some streets, some chipara chinde basikari tibari bange like yesterday, gose basikari tibari bange buna amatuko ande konya tokora. Today I'm seeing two, three, four abasikari, I don't know baria babete uniform, we don't know naki ng'a ase abaiga bare in bare in civilian mbarenge bare but at this moment baria ndoche bare abake bare abake abasikari they are not tibari around in this side so we are. Egento eke getebara ne chigari like the other days, gari tichiyo para we can count chigari chire para today. Ase eye konyora ere flooded, abanto konya bachire biashara but there is bono bakonya koigora. As you can see abasikari mbare chiside those are the people police have seen aria amashauri abasikari bande mashauri ekona nonya togosoa ase etown ime bono epara tumeshika Kisii Kisumu highway korwa ensemo ya amashauri we can we can attest ng'a. Iga nase amagacho a Kisii, nase amagacho a Kisii County offices, korwa twaru mashauri mpaka iga iga ase toikire ase ang'e na ebenki enene, twenderie kamate we go direct ase ensemo. Eye nebenki ya Absa, we see this side we are showing you ng'a what is really happening maeneo ya Huduma. Okay, some businesses chinsemo echi iga, actually ebiashara biairane back to normal business. Twende chini. As you can see. Although, abanyanyimbo mbare this side, egari yabo, well parked on that side. Ase ensemo eyio. So, eye ne epara ya Kisii Kisumu road, Kisii Kisumu road, as you can see. Biashara at large at most shops are being opened this morning. So, nitogosoa helicopter rogoro nkwane na abanto, nkwane na abanto baria bare that side, bang'a amaoni abo ng'a nararia aya this morning, this morning ndete bang'e amaoni abo. You can see biashara, ekero abanto konyora mbare igoro but some shops at large people are back to normal business. There is police officers in this roundabout. Make me aria corner where I was yesterday. Where I was yesterday. Twanyenyegeri mono. Tenena, ng'irani maate.